Во дворе мечети Эски Крыма людно и душевно. Каждый вечер в священный месяц Рамазан здесь собираются постящиеся от мала до велика на коллективные разговения. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve le'd-dâlin. Amin. Allah qabul etsin inşallah. Мечети Зубаир Джамисы более 30 лет. Это центр единения всех мусульман Эски Крыма. Eski Qırımda aslında eski camisi bar ve mına yañı camisi. Bu 1993 dörtünci yıllarda qurulmağa başlandı. Tepede de apaylar yeri 100 kişi taqriben, aqaylarğa bu prihoşkanı da azçıq keñ etip 200 kişi sığacaqlar. Halq kele, camiler tolu, cuma kününde de adamlar tolu, yer yetmey, yaşlar keleler, büyükler keleler, qartlar. Около 10 лет назад во дворе мечети построили ифтархане. Проводить здесь праздники и коллективные разговения стало доброй традицией. Священный месяц Рамазан на ифтары здесь собираются около 500 человек. Нам очень нравится, что приходит все больше и больше людей с каждым годом и посещают наши ифтары. Когда ты находишься в этой атмосфере, нам кажется, что ну, очень, это очень, очень одушевляет, да, притягивает нас к нашей религии и к нашей культуре. Epimiz quvana quvana keleyik. Qaç yıldan berli aşhanesi, mına saña türlü türlü aşlar, lezetli aşlar. Maşalla halqımıza, maşalla işleyen qızlarımıza. Eski Qırımda eki cami bar. Bu mubarek Ramazan ayında bu camilerde künde Alla rizası içün iftarlar keçirile. Milliy yemekler pişirip, kelgen cemaatnı sıylaylar. Bondayın merasimlerniñ qıymeti şunda ki, bizniñ musulman halqımıznıñ Rabbimiz birleştire. 77 года мы находимся здесь. И через что мы прошли, мы сами знаем. И если бы тогда сказали, что тут будут проходить такие ифтары, когда приходишь, просто без слез невозможно видеть это, как наши дети бегают, накрывают столы, счастливые. Вы не представляете себе, как они ждут этого. И я хочу отдельно, отдельно поблагодарить наших организаторов, которые день и ночь здесь в течение этого месяца делают эти ифтары. И особенно хочу поблагодарить нашего повара. Вы просто себе не представляете, насколько вкусная его еда. Иншаллах, попробуйте. Для жителей Эски Крыма коллективные разговения – важнейшая традиция. До конца священного месяца Рамазан здесь ежедневно будут проводиться ифтары и таравих-намазы. Местные мусульмане уже активно готовятся к предстоящему Ораза-Байрам. Camide quvanç. Öyle areket yaparıq ki, cemaat, gelen cemaat razılıqnen eve qaytsın. Qısmet olsa, sağ-selâmet olsaq, bayram namaz qılacamız ve balaçıqlarımızğa büyük bayram yapmaya niyetimiz bar. Hoş sefa, keliñiz. Bütün Qırım kelsin, inşallah, episini qarşı alacaqmız.